Bismillahirrahmanirrahim. Description of a person. Bismillahirrahmanirrahim. شاگردای عزیز خوش آمدید به درس جدید ما. پس از سلسله درس‌های گذشته امروز درس جدید می‌خوانیم که description of a person. بیان کردن یک شخص است. I can write a description of two people. Read the saying below and its definition. بخش گفتگوی ذیل و بخوانید و تعریفاتش. Do you agree or disagree? آیا موافق هستید و یا مخالف هستید؟ Give example to support your opinion. example بدید تا امو چی هست امو نظریتان سپورت کنید. Opposite attract. People who are very different tend to get on well together. افرادی که با هم دیگه متفاوت هستند بسیار چی میل دارن که با هم دیگه get well چی رابطه برقرار کنند. Chalk and cheese. It means here in this paragraph we will read paragraph the difference between two persons. Corner and base are completely different from each other. Corner و base از یکی دیگه کاملا متفاوت هستند. They are both 17 years old. که دو 17 ساله هستند but that's all about they have got in common. اما هیچ هستن و چیزای مشترک هم دارن. In common چی معنی مشترک. For a teenager, Corner comes across as very confident. که نوجوانی که کارنر هسته که چه بسیار اعتماد به نفس داره. He finds it easy to talk to people and it never lose for words. و این بسیار برای ساده است تا که در میان افراد صحبت کنه و کدام لغت یا حرف فراموشش نمیشه. He has got a good sense of humor and really enjoy making people laugh. او بسیار یک حس خوب شوخی داره یا مزاج داره و افراد مردم چی خنده میده. As far as clothes go قسم که میگم کارنر که لباس میپوشه. Corner dress in quite an unusual way and buys a lot of unfit in second-hand markets and charity shops. که او چه هست لباسایی که میخره بسیار به شکل نامعمول هستن و معمولا از فروشگاه های سیکن هند یعنی چیز دست دوم میخرن و از دکانایی میخرن که به شکل بسیار چریتی یا لیلام میباشن. He often changes his hairstyle too. و همچنان چیز بسیار زیاد امو استایل میخواد تغییر میده. Corner is a really good fan to be with. Corner یک کسی است که اگر مامورش باشی یک سرگرمی خوبی است. He is up for anything and when you go out with him. او بسیار داد میگه مشتاق قضیه است که با او بیرون بریم. You end up doing some crazy things. میگه اگر با او باشی چیزای بسیار هیجانی یا چیزای بس لایام دیوانگی را انجام میدید. Having said that, he isn't that reliable که زیاد قابل اعتماد نیست. We often make plans to go out at the weekend. معمولاً پلان جور میکنیم که در آخر هفته به تعطیلات بریم. But he is always phoning me at the last minute to change the arrangement. و او معمولاً چیست در لحظات دقیق زنگ میزنه تا ما ارنجمنت که داشتیم او را چی کنیم چنج کنیم تغییر بدیم. Unlike Corner, base hates being the center of attention. برخلاف کارنر بیس انفراد داره که در جایی باشه که توجه زیاد به خود جلب کنه. And isn't particularly interested in fashion و در فیشن هم بخاطر علاقمندی نداره. When it comes to clothes وقتی که لباس میپوشه یا مربوط به لباسش میشه base usually plays it safe. And whilst Corner regularly charts his hairstyle. Base here has logged the same since I first met her.
که معمولا گفته کارنر چی استایل موی خود زیاد تغییر میداد، اما بیس که هست چی هست از وقتی که میگه ما رو دیدیم استایل مویش همون هست تغییر نکرد. When Bess is with the close friends وقتی که بیس با دوستای نزدیک است she tends to be very talkative. او بسیار چی است میخواید که پرحرف باشد یا زیاد حرف بزنه. But she often gets tongue-tied in social situations. اما بعض اوقات از که صحبت میکنه زبانش یا خودش خسته میشه. However, she is very good friend. که بسیار زیاد یک دوست خوب است. She always thinks of other and she never lets you down. همیشه وقت بدگاه فکر میکنه و هیچ وقت شما رو ناامید نمیکنه. Lets you down و اونها ناامید کردن. Corner and base are complete opposites. کارنر و بیس کاملا مخالف یعنی با هم دیگه فرق دارند یا مخالف هستند. Nevertheless با وجودی که I get on well with both of them که ما با دوشان خوب رابطه برقرار کردیم and surprisingly perhaps they get on well together که شاید با هم دیگه خوب چی باشن رابطه داشته باشن. کی بود ماده خواهد چیز یعنی فرق بین دو شخص شما و شما گفتم. Match 4 adjective from words below with the corner and 4 adjective with the base. گفته مقایسه کنید 4 adjective آیزایل با کارنر و با بیس. Justify your answer توجیه کنید جواباتان using phrase from the text و از فریزهای زایل استفاده کنید در تکست هست. Confirm است راحت طلب یک کسی که سهولت بخواهد. Considerate متفکر با فکر. Dependable مربوط وابسته بودن. فنی خنده‌دار. Outgoing خوش معاشرت. Shy شرمیدن. Unconventional به شکل غیر مرسوم. Unreliable غیر قابل اطمینان. شما میتونید که چی از adjective استفاده کنید. You're able to use this adjective to describe corner and base. For example, we can say that base is considerate or base is not outgoing, and you're able to use this adjective to describe the corners. Now, the next section, number 4, complete this contrasting pairs of phrase. گفته چی مکمل کنین این فریزهای متضاد for describing character and behavior به خاطر بیان کردن کرکتر و رفتار. Use the words below که از ورد پایین‌تر استفاده کنین which phrase are in the text in exercise 2. یک کدام فریز در تکست در اکسرسایز 2. Count حساب کردن. Get بس آوردن give هم دادن که بازی ها با فریز یک جای میشه معنای مختلف میشه. Keep, let, look, play, take, verb. You can use these phrases and you can complete this describing character. Be up for anything, get it. For example, you can use from and this phrase. This section is your assignment, and number 5, complete the second sentence so that it means the same as the first. Write 5 up to 2 up to 5 words including the words in the bracket. میگم مکمل کنید جملات دو و معنای مشابه دارد. در شکل اول که نشته کنید از 1 تا 5 و شمول لغاتی که در برانکت است. این بخش هم کارخانگی شما باشد و شما میتونید که این بخش ها را به نوع کارخانگی انجام بدید. در بخش بعدیش lookout گفته we normally use the present simple for describing regular actions. ما simple present tense استفاده میکنیم تا به خاطر اعمال یا describing یک اکشنی که در حالت present باشه. However, we can use present continuous with the always or forever to express disapproval. ما میتونیم که present continuous tense با adverb frequency always و forever استفاده کنیم تا که چی کنیم یک عدم موافقیت بیان کنیم. They always goes homes by bus. That's a fact. Lucy is always asking me for money question, for money. Just like he disapproval است. خب شکر درس امروزی ما حالا لغات استنشاده برای شما میگم. Conformist سهولت طلب، راحت طلب، reliable قابل اطمینان، dependable وابسته. Sense of humor به معنی چیزی هیچه به معنی که
شوخ مجاز موضوع یا یک حالت داشته باشید که چی است تو دو حالت که مذاق کنی یا بسیار فن باشی به اون حالت ما مسافی اومده بودیم. خب شاگردان این درس امروزی ما کارخانگیتون انجام بدین تا درس بعدی به خداوند یک نام میسپارم.